Echire ya tinga igagere Kisii County. Kuna mwegoro mugako yatebire igere plot 002 ya Kisii County. Igabantu ba Nyamira na barikera rirube. Kabatebinga gucakira rero baba sekoro kanaga bagusangiririe chogo. Asengete chogo bagusangiririe twebe pake yabo. Igobono iga onde mwese koro kana Nyamira gusangiririe chogo momukani. Twate gopanga twarate county ya Bosongo etemane chechire yege ngora. Ega tokero ya kabere. Borotega igatinge bunere magendro tayo. Igomna toko ire chire ye yande beke budget toros kabros to beke ga. Echire bengia. Aba dobe ke nona mate tangirere rega igato kunye ke sima abantu batibe atinga igabanyora mate. None cho tayo. Ene kitoko kora. Secondly, a dispensary nere ga ige korkutinga. Igere ya Kisii County. Na aronga na torororo. Toba matuko na indane baganja bajekitari babo toka nese bajekitari ba Kisii County babo. Anga chire bure bota kugaiga abatogiye bakora Kisii County. Ane ko kora no mugavana ali ke vijane bino bitato binye kusangiriye bese. Astokoriki. Niya kitari yeri none wosmane ko chikobero ororo. Ere ga ko chikoru Kisii County. Bana matoko wa Musa. Gakorwa raria? Kisii. Munyero power. Munyero power. Kisii power. Igo tori ko goswa. Kisii ria. Nete ko tangase onye ko chesa ba MC bari banyamira. Bati to ko discuss riru bari bagateba ngana baseke to bugate. Chinga kiech bago chikoira kuri giri ko aenda ko ikaransa. Bari gererie, bari kasi report. Kuri chiwe siaba na inchi. Baganda Bosongo ga siringi 400 boye map ekoro kinga tinga igere Kisii County. Bati kama ngana make kwenye kucho Canada. Asibongo nyara ba MC bari batei banda boye map yoka. E map is enough. Ekoro kinga ga Kisii tinga ekoro teki. Igo tsakira rero. Mopaka gore satellite tata. No asiro kana boto. Tata itero mopaka ino. Igo wana mopaka ga igo Nyamira. Igo re gari satellite. Omo chairman iga igo kwanire bwe chiro ka. Mwe kutakwana biya.
Naro kabaira chairman yo kwani dekora TV. Tigamanya ngaki kyagreta abantu bakamurusia wa chairman bwe chiro yatingo. Aya nda charo sie chiro yago chakere satellite ko chirogoro. Aya be koraro sie chiro ya. Ene chiro ya Kisii County. Bare ngabago to yabanga tinga tigabe Kisii County. Chiro yesikwe.